Шумбрачи, эрзят! Кунсолодо кулят Идель-Урал пельде. 20 чить Украинань раськесь тури рузонь оккупантнэнь каршо. Эрьва чи Инеалтымас путовить ламо од эриванмот, видео, конатнесэ рузонь ушмантнэ янгить кенкшт, вальмат, кудот ды салыть Украинань лавкатнестэ, ломбардтнэстэ, ярмакполавтома пункттнэстэ весенть, мезе тосто муить. Омбоце виензэ кувалт армиясь чийни сараз мельга Украинань велетнева. РФ-нь ушманвийтнень арась мезе ярсамс. Донецк куншкасо сезевсь Россиянь ракета. Истя лемдявиця ДНР-нь кирдивеесь ёвтни кемготово чавозтнеде. Рузтнэ нейке чумовтызь тенсэ Украинань ды алтасть од бомбат Украинань оштнэнь ды велетнень лангс. Теке шкастонть Мариуполь ошсонть кулось ава, кона учось эйкакш. Аванть рунгозо ульнесь томбазь, зярдо Россиянь ушмантнэ ёртсть бомбат Мариуполень чачтамо кудонть лангс. Эйкакшось кулось аванзо потсо. Эзерьковонь кемилеце чистэнть васенце каналонь важодицясь, редакторось Марина Овсянникова снартнесь лоткавтомонзо программа «Время» эфирэнть. Сон стясь камеранть икелев, зярдо ветицясь Екатерина Андреева кортась санкциятнеде. Авась кирдсь кедьсэнзэ плакат, косо ульнесь сёрмадозь Лоткавтынк тортингенть, илядо кеме пропагандантень, тыненк тесэ манчить. Авась пижнесь, лоткавтынк тортингенть, кардынк тортингенть. Госдумасо арсить неть читнестэ пекстамс Россиясто Ютубс совамонть. Информациянь политикань, технологиятнень ды сюлмавкстнэнь комитетэнь прявтось полавтыцясь Антон Горелкин яволявтсь, келя YouTube-каналонтень пекстасызь, буди видеохостингесь а карми кунсоломо Роскомнадзоронть. Дартнетсэ путозь рузонь банктнень сядо тёжадо седе ламо банконь картат. Неть картатнесэ течи теевить терявтомат саемс Россиянь эрицятнень ярмакост.